Een mooie boot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Een mooie boot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Je dat gehoord, wegwijs Piet? Ja, zeker. Volgens mij moeten wij daarheen. Wat moeten wij daarheen? Daar. We zitten nu midden op de Noordzee, we gaan net naar Makreelien. Nee, nee. Wij moeten naar Wierum. We gaan zien of de hengels ook maar hebben maken. Oh ja, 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 ja. Dus we moeten daarheen. Nee, we moeten daarheen. We moeten daarheen. Ja. We geven het thuis, Sinterklaas. Nou, volgens mij komen we helemaal verkeerd. We doen er in op de Noordzee om. Maar ik denk dat de wegwijs Piet die denkt dat wij om Makreelien gaan. Maar we gaan niet om Makreelien, we moeten naar Wierum. En daar staan de bandjes aan de bediek. Maar ik denk net dat het wel goed komt, zeg maar. Anders komen we maar een uur komen in Wierum. En het is al wat waar, je hebt al even een slokje gewoon. Ja, maar dan even een slokje gaan, een beetje spraakwater. En dan, ja, daar moet al wat in, man. Even we zitten op zee, dus dan is het een juttetje altijd lekker. Hè. En wat is de bedoeling in Wierum? De bedoeling in Wierum, nou ja, als we er aankomen, dan hadden we daar een steiger voor iets kleermaken. Maar een loper. En dan gaan we voor de steiger, voor de dik. Mooie cadeaus houden, mooi. Maar het oorlezen, dat wordt spannend, heb ik begrepen. Het oorlezen wordt heel spannend, ja. Er zit nog een aardig zeetje. Dus we gaan wel een meter op een del. Dus we moeten aan de machine maar springen. Of zwemmen, de laatste eindje keer ook nog. We hebben een peer op een rij bij Sinterklaas, dan rennen we zo naar de dik. Hallo? Hallo? Hallo, met Sinterklaas? Ja. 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 Kunnen wij al aan de wal komen? Ja, hier maar knutsel, Piet. De knutsel. Hey, Sul. Knutsel, Piet. Ja. En dan probleem, hij loopt nog voor de plateau is naar de onderweg. Oh. Als je, wij kennen ook wel heel mooi het vak. En dan stappen we op dit lietse bootje, maar wij wachten hier wel even. Dus die Ja, dat zoek maar even daar. Er komt nog 40 centimeter bij, dus we dat nog even wachten. Het is kwartier voor 12 heen verder, hè? Oké, Steiger Piet. Oké, Steiger Piet. Knutsel Piet. Oh ja, Knutsel Piet. Maar bedankt, hè. Ja, maar Knutsel Piet. Yo. Ahoy. Hoi. Wierum, here we come. Ah. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Wij maar eens zwemmen. Gaat iedereen een zwembroek mooi? Een mooie boot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Oh, ieder jaar dan komt de Sint naar Nederland. En neemt de Pieten mee zo van het Spaanse strand. En brengt cadeautjes in de nachten. Het is zover, ik kan er bijna niet meer wachten. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de Hé, daar zijn we dan. Hey. Oh, mooi keert. Nou, voorzichtig nou, Sinterklaas. Ik, oh, oh. Hoorn. Ja. Zo, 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 zo. Hey. Hey. Nee, maar, oh, helemaal al een snoep aan je al. Ik was in het water staan. Oh, moet ik nog een stukje. Ik heb een staf en dan gaat zo'n water weg. Ja, mooie vlagjes. Dat weet ik wel. Mooi. Kaart. Hè, hè. Ik zet- Komt hard aan, hè? Nee. Oh, die charretelzakje, joh. Die vleet die rek al, hè? Ja. Sinterklaas, Aaltje en Aaltje ha Sinterklaas noch noait sjoen. Ik soe hiel graach, it is in bytsje spannend, mar ik wol hiel graach in hantsje jaan. Oh, kijk. Ja. Dêr is Sinterklaas. Ja. Is dat je ring ook wel, denk ik? Hè? Ja. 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 Ik zie altyd nei it Sinterklaasjournaal. Ja, daar ben ik altyd op. Ja, die ring die daarvoor het door hier op de matje. Kom ik zo bij hem in de huis. Ja, maar ik ben helaas niet pees. Oh, Ja, ja, ja. oh, Dat is oh. die pees, Ik hè, ben maar- net niet wie. Dat- Nee, nee, Ja? dat komen wij ook wel. Ja. Ja, de Sinterklaas kan overal. Nou Sinterklaas, je bent er eindelijk. Eindelijk ben we er, ja. Een ruige zeetje en een beetje de spiet in wat zeeziek, maar we zijn gelukkig ben we er. Het was een heel avontuur om hier te komen. Ja, een heel avontuur, ja. En dan weg, dan in de booi winnen we kwijt. Maar we zijn blij dat je bent. We zullen nu nog een mooi feestje voor maatje. Maar dan hoor je wat cadeautjes en op dat dorpshuis. En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. En hij heeft hele coole pieten op zijn boot. Een stuk of 100 jaar zijn boot, die is zo groot. Hij is niet geel en niet groen en niet rood. Hij is te groot, dat was niet achter in de sloot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. En heeft voor alle kinderen cadeautjes mee.